Nega Tia today Yogi Ma a chow ne Joe Sessapo Nayo Diaria changing a chow Joe Sessabit people. Piotr Vare, Bibi Sono Mahobo. Chow Joe Sessabiro Tide Suraga Yogi Pinkunya alias Wave Paraminia alias Wativar Shunelina to Rulina Dilata, chain to Rulina Shulevene Chevira Tida Shuleve Chet from Vira Tida Tuta Chita Boko resolution Toroli Chevira Bibi Son Tida Barero Tuta Michita Boko Riaro Atude Kama a change of Chow Jolo Babe. Look at the Piotr Taina Tara, Dwara Yada, Elu Kamuma. Say Jong Yok Yo Jupship lady. Say Jong Yok Na Jupship lady, Na Jong Yok Na Jupship lady. Yo Jong Yok Na Jupship lady. Yo Jong Yok Yo Jupship lady, what here lady. To let her be the Mia Pinkonia Palminia alias or Tida. I told you she and Oyimania Shinto the Lodo Yogi teacher. The other Lutivi so a Chown a June and send a video of Jenny at the Aris or a Julia Pandamiaha, a Joma Pitam Husra. Nale Dore, you want the Yari Kendor. You want the Yakimo River. Young and Yama, such a Europe Yatava, Eddy of John Hemo. There Edelo Yamada Yari, Kendwa V. Solution, Saya Jong, Saya Julie people. Edula Tila Tapa, Masina Jong, Masina Julia woman people. Edelo Tila Kama, Uzama Heduga DT Saravali. Masina Jong, Masina Julie, Pini, so that a sweaty like Kendo Tapa. To Yam he the Lord of Kendo Varadama. The Chobogo is already Richard Moba level lady body at the level Genium Shipidali Shiva Dama. At the Lomadira, Mamania, who is in what allowed to teach about it. But you want on the Kendo de Kama. Maybe Yona called it Boaha. A Joan, a June said to a video. Lepa Chini Jara, where Joju Pissing you as Ravoli. Shin Babara. Eradine Yona de Caradiari. Seven leather level wally. Who do that shit? A change of Shin Yavama. That will in a land and a pound Savito Yavama. Yesterday, the Venerable Sayadaw explained how the meditators can experience and understand the cause and effect link or relation, such as a mental phenomenon being the cause and this then leading to another mental phenomenon being the effect. Now, this relation between a mental phenomenon as a cause and another mental phenomenon as an effect could be explained only to some extent, not certainly quite comprehensively. Now, the meditators will understand or come to know the cause and effect relation to some extent, according to their perfections and abilities. Some meditators understand the cause and effect
relationship only in a very limited manner. Others understand the cause and effect relationship in a more extended manner, and certainly some understand the cause and effect relationship in a very extensive manner, comprehensive manner. And those with earlier knowledge, sutta, will come to know this cause and effect relationship quite fully, quite comprehensively. And people who lack general knowledge of sutta will understand this cause and effect link only in a rather limited way. Now, and meditators, or such meditators, will understand the cause and effect relationship, for instance, in the process of sitting down, in the process of getting up, in the process of walking, bending, stretching, and so on. And basically four basic categories exist, namely a mental object being the cause and another mental object being the effect. Then the next category is that a mental object is the cause and a physical object is the result or the condition. And then the third category is the physical object being the cause and the mental object being the result or effect. And then the last and fourth category consists of a physical object being the cause and another physical object being the effect or result. And when one is meditating, a yogi or a meditator will come to understand these four basic categories. Now, by seeing the cause and effect relation, one is freed from the wrongful, from the false belief wrongful belief that things are happening without a cause, as is mentioned, without a cause. In the text, a total of 16 false beliefs are mentioned. However, the Vipassana cannot explain all of them. Now, when one is free from this initial doubt, then one will also come to understand that a relevant cause will lead to a relevant effect or result. And with this further understanding, a meditator is freed from the fictitious cause view or hypothetical cause view, which in the Pali language is given as visama hetuka deity. Now, some meditators understand the doctrine of dependent origination, paticca samuppada, and to some extent. Now, life can be described as the constant arising of mental as well as physical phenomena. And all of these mental and physical phenomena are related by cause and effect. Now, today, the Venerable Sayadaw would like to explain how the cause and effect phenomena arise in the form of a cycle or in the form of cycles, and he would like to add a few practical aspects. ဘုရားကျမ်းဂန်များမှာဝတ္တဆိုတဲ့အသုံးနှုန်းရှိပါတယ် VATTA ဝတ္တဆိုတာကစင်စစ်မပြတ်လဲပတ်ဖြစ်တယ်ဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်ရပါတယ်စက်ဝိုင်းများလို့ပါလေစင်စစ်ပြတ်လဲပတ်ဖြစ်တယ်ဘာလို့စင်စစ်ပြတ်လဲပတ်ဖြစ်တယ်လဲလို့ဆိုတော့အကြောင်းတရားမျိုးစုံနဲ့အကျိုးတရားမျိုးစုံအကြောင်းကျိုးမျိုးစုံပေါ့လေနော်အကြောင်းကျိုးစုံပေါ့လေနော်ဖြစ်တယ်ဒါပဲအဲ့ဒီ
ကြောင်းကျိုးစုံလဲပတ်ပြီးတော့ဖြစ်တာပါဠိလိုဝတ္တပါလေဆက်ဝိုင်းလို့ပါလေဟုတ်လားအဲ့ဒါတွေတော့ရှိဥစွာနားလည်ထားဖို့လိုပါတယ်နော်ကြောင်းကျိုးစုံစွာလဲပတ်ကဖြစ်တာဝတ္တမှဆိုတာဝတ္တပဲဆိုတာIn the text, there is an expression, namely, or given as vata, and this has the following meanings, namely continuously rotating, or it could mean cycle or round. Now, what is rotating? The answer is various cause and effect links keep rotating, and this continuous rotation of cause and effect relations in the Pali language is known as vata. အဲ့ဒီဝတ္တကလည်းပဲ၃မျိုးရှိပါတယ်တိကိလေသာဝတ္တနိကာမဝတ္တနဲ့၃ဝိပါကဝတ္တ၃မျိုးရှိပါတယ် This vata cycle is of three kinds, namely, number one, kilesa vata, number two, kamma vata, number three, vipaka vata. Altogether three. အဲဒီဝတ္တမကိုလည်းပဲသူအသီးသီးပေါ်ဒီတယုတ်တွေခွဲပြီးတော့ပြထားပါတယ်ကိလေသာဝတ္တဆိုတာကိလေသာတွေလည်းပတ်ဖြစ်တယ်ဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်ပေါ့ကိလေသာချင်းချင်းလည်းပဲလည်းပတ်ဖြစ်တာပဲအကြောင်းနဲ့အကျိုးဆက်ဆက်ပြီးတော့ဖြစ်တာပဲအဲ့ဒီကိလေသာဝတ္တကတော့လွယ်လွယ်ပဲ၃မျိုးပဲယူထားပါတယ်အဝိဇ္ဇာရဲ့တဏှာရဲ့ဥပါဒနာရဲ့ပေါ့လေအဲ့ဒီအဝိဇ္ဇာတဏှာဥပါဒနာဒီ၃မျိုးကိုကိလေသာဆင်းရဲတဲ့မှာပါတာမလို့သူတို့ချင်းချင်းလည်းပဲလဲပတ်ပြီးတော့ဖြစ်တာမလို့ဝတ္တလို့ဆိုပါတယ်ကိလေသာနဲ့ပေါင်းလိုက်တော့ကိလေသာဝတ္တလို့ဆိုပါတယ်ကွာအဲ့တော့ကိလေသာဝတ္တက၃မျိုးဒီလိုယူရမှာပါလေ These three cycles, vata, have been described, or need to be described. The first one being kilesa vata. So this is a rotation of defilements, kilesas, and whereby the kilesas are linked by cause and effect. The mental defilements, kilesas, are of three kinds, namely ignorance, avijja, craving, tanha, and clinging, upadana. And these three, because they are included in the list of mental defilements, are hence called kilesas. And the cycle, the corresponding cycle, then is known as kilesa vata. ကမ္မဝတ္တဆိုတာကအမှုပေါ့လေပြုလုပ်ရတဲ့အလုပ်ပေါ့လေပြုလုပ်ရတဲ့အလုပ်အမှုပါဠိလိုကာမလို့ခေါ်ပါတယ်အဲ့ဒီမှုကလည်းပဲတန်ရှင်းတဲ့ကောင်းကျိုးရတဲ့အမှုနဲ့မတန်ရှင်းတဲ့ဆိုးပြရတဲ့အမှုဆိုတာနှမျိုးရှိပါတယ်တန်ရှင်းတဲ့ကိုယ်လုံးစိတ်ဓာတ်အပြုမှုတွေမတန်ရှင်းတဲ့ကိုယ်လုံးစိတ်ဓာတ်အပြုမှုတွေဟာကိလေသာဝတ္တအမိပြုပြီးတော့ဖြစ်တာကြီးပါပဲပြုသမျှအလုပ်တွေဟာကောင်းကောင်းဆိုးဆိုးပေါ့လေအဲဒီကိလေသာဝတ္တအမိပြုပြီးတော့ဖြစ်တာပဲအဲဒီကိလေသာမှုပြီးတော့ဖြစ်တဲ့အပြုမှုမှန်သမျှကောင်းဆိုးအပြုမှုမှန်သမျှကာမဝတ္တလို့ခေါ်ပါတယ်သူလည်းပဲလဲပတ်ပြီးတော့ဖြစ်နေတာပါပဲ
As for the second cycle, namely Kamma Vata. Kamma means action, and the corresponding term in Pali is, or the word for action in Pali is Kamma. And this Kamma is of two kinds: clean and pure with wholesome results, and the second one is the impure, unwholesome one with unwholesome results. Now, wholesome and unwholesome actions all are dependent on the cycle of mental defilements, kilesa, vata. So, all actions, whether good or bad, are based on the mental defilements. And hence, they are called Kamma Vata. And this Kamma Vata is also rotating. အဲ့ဒီကောင်းဆိုးအမျိုးမျိုးသောကံကြောင့်ပြုထားတဲ့ကံကြောင့်နောက်အခါမျိုးမှာဖြစ်တဲ့အကျိုးရဲ့အကျိုးဆက်တွေကိုဝိပါကလို့ခေါ်ပါတယ်ဝိပါကဝတ္တလို့ခေါ်ပါတယ်တော့ The actions performed, either good or bad, wholesome or unwholesome, will lead to results. And the totality of the results, the totality of results are known as vipaka, and when they occur in the form of a cycle, these are known, or this is known as vipaka of vata. ပထမဆုံးကိလေသာဝတ္တသုံးမျိုးတွေကအဝိဇ္ဇာဆိုတဲ့ဟာနားလည်ဖို့လိုပါတယ်အဝိဇ္ဇာဆိုတာမသိမှုသိမှားမှုပါပဲမသိဆိုတာဘာလို့မသိတာလဲဆိုတော့အမှန်တရားတွေကိုမသိတာအဲ့ဒီအမှန်တရားတွေက၄မျိုးရှိပါတယ်ဒုက္ခစัจ जा ဆင်းရဲအမှန်တရားဒုက္ခသမုဒယစัจ जा ဆင်းရဲဖြစ်ကြောင်းအမှန်တရားဒုက္ခនិရောဓစัจ जा ဆင်းရဲငြိမ်းရာအမှန်တရားနဲ့မေဃစัจ जा ဆင်းရဲငြိမ်းရာသို့ရောက်ကြောင်းအကျင့်ကောင်းအမှန်တရားပဲ၄မျိုးရှိပါတယ်အဲ့ဒီ၄မျိုးကိုမသိတာပါအမှန်မသိုံနဲ့မဟုတ်ဘူးပြောင်းပြန်လည်းပဲသိတာပါပဲဒါအဝိဇ္ဇာဆိုတာအမှန်ကိုမသိမှုသိမှားမှုပေါ့လေအဲ့ဒါအဝိဇ္ဇာလို့ခေါ်ပါတယ် First of all, the mental defilement, or out of the three mental defilements of the cycle of defilements, is avijja, is ignorance, and this term needs to be understood. This ignorance or delusion is of two kinds, namely simple unknowing, and then number two, or the second one, is knowing wrongly, or to know in a perverted manner. Now, simple unknowing, again, can be further subdivided into four categories. These are four kinds. First one is knowing, is known as dukkha satcha, so the truth of suffering. Then the second one is not to know the truth of the origin of suffering, in the Pali language given as dukkha samudaya satcha. Then the third one is not to know the truth of the cessation of suffering, dukkha nirodha satcha, and the last one is not to know the truth of the path, magga satcha, in the Pali language. So these are the four noble truths. Not knowing these four noble truths
being one form of ignorance, and the second one is to know them wrongly. These two aspects form avijja, ignorance. ဘုရားမြတ်စွာကညီမှုကြောင့်အစရှိတဲ့ဒေါ6ပါးဖြစ်တဲ့ယုံ nant တရားတွေကိုဒုက္ခစัจ จะ ဆင်းရဲမှန်တရားတွေလို့ဆိုပါတယ်ဒီနေရာမှာဘာကြောင့်ဆင်းရဲတယ်လို့ဆိုရတယ်ဆိုတော့ဆင်းပြဖို့အချိန်မရပါဘူးဘုန်းကြီးမှာတာမန်ပဲဆင်းရဲတရားလို့ပဲမှတ်ထားပါတော့ဆင်းရဲမှန်တရားတွေအဲ့ဒီဆင်းရဲမှန်တရားတွေကိုသူတို့ဖြစ်စေလိုက်ပြီးတော့ရှုရတယ်အဲ့ဒီဆင်းရဲမှန်တရားတွေကသိရမယ်တရားတွေဘုရားသတိပဋ္ဌာန်နီးနေပေါ့လေတဲ့အောင်ရှုပြီးတော့သိရမယ်အမှန်တရားတွေအဲ့ဒီသိရမယ်အမှန်တရားတွေသူတို့ဖြစ်စေလိုက်ပြီးတော့မရှုရင်မသိဘူးပေါ့ဆင်းရဲမှမသိဘူးပေါ့ဆင်းရဲမှမသိတဲ့အပြင်ပြောင်းမြန်ပေါ့လေအတိလဲလွဲသွားတတ်တယ်ဆင်းရဲလို့ဟောထားတာကိုယ်ကချမ်းသာလို့ထင်မှလိုက်တယ်ဆိုကြပါစို့ကြားချင်းပေါ့လေမှတ်ရမယ်အစားမမှတ်ဖဲနဲ့စိတ်ကူးတွေပေါက်ပြီးတော့ပေါ့လေကြားတဲ့အတန်လေးမှပါပဲဖြစ်ဖြစ်ပြီးတော့ကြားရဌာနနားပေါ်မှာပဲဖြစ်ဖြစ်အတန်ရှင်ပေါ်မှာပဲဖြစ်ဖြစ်ပေါ့လေတော့အဲ့ဒါလေးဒီသူတို့ဖြစ်စင်မှာလိုက်ပြီးတော့မရှုလို့ရှိရင်တာယာတမမောမှုဖြစ်သွားတယ်တော့အဲ့ဒါသမုဒိယသစ္စာလို့ခေါ်ပါတယ်တော့ခေါ်ပါတယ်မနေ့ကပြတဲ့ဥပမာမှာထိုင်စေကာလမှာထိုင်ခြင်းနဲ့အကြောင်းနံတရားအစဉ်စဉ်ထိုင်ချတဲ့ယုတ်တရားအစဉ်စဉ်ထိုင်စေကာလမှာထိုင်ခြင်းနဲ့နံတရားအစဉ်စဉ်နဲ့ထိုင်ယုတ်အစဉ်စဉ်ဒီနှမျိုးပဲရှိတယ်အဲ့ဒီနှမျိုးလုံးဒုက္ခသစ္စာပဲဒုက္ခသစ္စာကိုပိုင်းခြားပြီးတော့သိရမယ်ဆိုတဲ့မြတ်စွာဘုရားရဲ့ညွှန်ကြားချက်ပေါ်လေတော့ဖြစ်စေလိုက်မှပါဆိုတော့ဒီဥထာနည်းနဲ့ချိန်သားကစီဟာဆိုင်မပေးလို့ရှိရင်မမှတ်မိတော့မမှတ်လွတ်သွားပြီဆိုလို့ရှိရင်စိတ်ဆူဆီးမှုတမာတိလည်းမဖြစ်တော့ဘူးတမာတိမဖြစ်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်ခုနအကြောင်းနံတရားလေးကိုလည်းမသိတော့အကျိုးယုတ်တရားကိုလည်းမသိတော့အကြောင်းထိုင်ရင်နဲ့နံတရားဒုက္ခသစ္စာအကျိုးယုတ်တရားဖြစ်တဲ့ဒုက္ခသစ္စာအဲဒီဒုက္ခသစ္စာမသိတော့အဲ့ဒါအဝိဇ္ဇာခေါ်တယ်မရှိတော့ဒီမှာတွေ့ဝေသွားတာပေါ့မောဟဖြစ်သွားတာပေါ့တွေ့ဝေတယ်ဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ဒီဖြစ်စေကြောင်းကျိုးဖြစ်စေတရားပေါ်မှာစိတ်ကမပြတ်မသားဖြစ်သွားတာပဲကလုတ်တီးခေါ်တာပေါ့လေဒီမှာမပြတ်မသားဖြစ်သွားတာမှုံမောဖြစ်သွားတာပဲအဲ့ဒါမသိတာပဲသိပြီမဲ့လို့ဘာသိတယ်လဲလို့ဆိုတော့ငါကပဲထိုင်နေတာပဲအတ္တလေးကပဲထိုင်နေတာပဲအတ္တလေးကပဲထိုင်သွားတာပဲဆိုတာပေါ့လေဒုက္ခကိုဒုက္ခမှမသိဘူးဆိုလို့ရှိရင်အလွယ်ကြီးလျှောက်သိကုန်ရောတယ်မှာဒါမလို့တွေးဝေမှုံမှမပြတ်သားဖြစ်ပြီဆိုလို့ရှိရင်တော့မသိမှုတိမမှုမသိမှုတိမမှုအဲ့ဒါအဝိဇ္ဇာခေါ်တာပဲဒီမှာထို့အတူပဲထားစေကိုယ်စေဆန်စေမြင်စေကြားစေနားစေစားစေထိစေစသည်ပေါ့လေကြောင်းကျိုးဆက်နွယ်ပြီးတော့ဖြစ်နေတဲ့နာယုတ်တရားတွေပေါ်မှာသူတို့ဖြစ်စေလိုက်ပြီးတော့မရှုလို့ရှိရင်မသိမှုအတူမှုမှမပြတ်သားမှုတွေဖြစ်ပြီးတော့မသိမှုတိမမှုတွေဖြစ်သွားတာတော့အဲ့ဒါအဝိဇ္ဇာခေါ်တာပါပဲသူတို့ပြောရလို့ရှိရင်တော့ပေါ်တိုင်းမှတ်ပြီးတော့မသိတာအဝိဇ္ဇာပဲဒါပဲ
The Buddha has stated that all phenomena occurring at the sixth sense door, so seeing, hearing, smelling, tasting, touching, and thinking, all these mental and physical phenomena are unsatisfactory or suffering, dukkha in the Pali language. Now, there's no time to explain the reason for this, but please just take it for granted that all these phenomena are simply unsatisfactory. Now, these phenomena occurring at the sixth sense doors have to be contemplated in a face-to-face manner by aligning the mind with the object. If one does not contemplate the arising objects, then one will not come to know their unsatisfactory nature, or one will know in a wrongful way. So it's either simple unknowing or wrongful knowing. And by wrongful knowing is meant to take what is actually unsatisfactory, dukkha, as something conducive to happiness, sukha. Now, without carefully contemplating the hearing process, one will not realize that the sound and the ear and then the hearing, the resulting hearing consciousness, that's those are perceived as enticing as an enticing process, and lust, raga, may arise. Yesterday, the Venerable Sayadaw described this process of sitting down, and it was mentioned that there exists a series of intentions to sit down, and the intentions are followed by a series of physical movements of sitting down. Both of these processes, both of these series, are dukkha sacca, namely, they correspond to the truth of suffering. Now, this truth of suffering has to be known by contemplating the arising objects with the foundations of mindfulness, satipatthana. Now, if there's no proper aiming in one's meditation practice, then sure enough, there won't be any mindfulness. One will not be able to recall the object. Hence, concentration cannot arise. And when there's no concentration, knowledge cannot arise. And the cause, namely the series of intentions to sit down, will not be seen as suffering, and the effect, namely the physical process of sitting down, will also not be understood as suffering, dukkha. So then, this not knowing is given as avijja. When avijja is present in the mind, then it means that with that the mind becomes cloudy, foggy, and one will think or believe that I am sitting, or one may think that a self or soul is involved in the process. Now, not knowing suffering as suffering, dukkha as dukkha, the mind's or bewilderment arises. And this ignorance also arises with regard to the other sense door processes. And if one does not contemplate the respective sense door processes, then either simple unknowing or knowing in a perverted manner, these two forms of avijja, ignorance, will arise. So, to put it in a nutshell, not knowing the nature of the object is avijja, ignorance. ကိုယ်ရဲ့ကထိမှုသိမှုမြင်မှုကြားမှုအစရှိတဲ့ဖြစ်ပေါ်သမျှနာယုတ်တရားတွေဟာအကုန်လုံးဒုက္ခသစ္စာတွေပဲဒီမှာသူတို့ဖြည့်ဆဲလိုက်ပြီးတော့
Mashu solution, a Mashu took at this Tayaribo Maoli to Hua Mapia Madapicona. Erari, a Mandamiro. Tivi already shouted at Uma Banetu Resolution. Take the lap only the Messiha. 2 ထပ်နေတော့တိမ်တလားက2ထပ်နေတော့အရှင်းမမြင်တာလည်းရှိတယ်မြင်ပေမဲ့လို့ဝိုးဝါဒပဲသူကတော့အမှန်မမြင်ဘူးအဲ့ဒီသဘောမျိုးလို့ပါပဲပေါ်တိုင်းအာယုံပေါ်မှာသူတို့ဖြစ်စေလိုက်ပြီးတော့အခုလိုသတိပဋ္ဌာန်ကြီးနဲ့မမှတ်ရင်အဲ့ဒီပေါ်မှာစိတ်ကတွေ့ဝေသွားတာပဲမုံမောမောနဲ့မပြတ်မသားဖြစ်ကိုရှုပ်ကုန်တော့တာပဲရှုပ်ပြီဆိုလို့ရှိရင်တော့မသိတော့ဘူးအမှန်တိုင်းမသိတော့ဘူးအဝိဇ္ဇာဖြစ်လာပြီပြီးတော့အတိလေးလွဲသွားတာပဲဒီမှာဟောထားတာကဒုက္ခလို့ဟောထားတာကိုကဒုက္ခလို့ထင်တာမြင်စေကြားစေစသည်မှာပေါ့လေတွားချောကဖြစ်သမျှယုံနာတရားတွေကဒုက္ခကြီးပဲလို့ဟောထားတာကိုကဒုက္ခမှမသိမြင်ရကြားရတာစသည်ကောင်းတယ်လို့အလွဲထင်မှမှုတွေဖြစ်သွားတယ်ဒီမှာဒုက္ခကိုဒုက္ခမှာရိုးရိုးမသိတာကတော့အပ္ပတိပါတိအဝိဇ္ဇာခေါ်ပြီးတော့ဆင်းရဲကိုချမ်းသာလို့အလွဲသိသွားတာကတော့မိစ္ဆာပฏิပါတိအဝိဇ္ဇာလို့ဝိဇ္ဇာနှမျိုးခွဲထားပါတယ်တော့ Further, processes such as touching, knowing, and so forth are all said to be dukkha satya, namely subject to the truth of suffering. Now, if one does not contemplate these processes, then one ends up bewildered and then takes them to be something else. One will not be clear-cut about them. Now, as an explanation, or eyes that are suffering, a person who suffers from cataract and eye disease will either not see at all or will see objects in a perverted and lopsided manner. The same thing goes for the meditation practice. If one does not observe objects, the presently arising objects, then the mind will understand these objects in a perverted way. One gets entangled, all mixed up, and one mistakes the nature of the object for something else. Now, dukkha, suffering, is then taken wrongly as conducive to happiness, sukha. Now, all phenomena have been, all phenomena are suffering. This has been said. Yet, people take them to be sukha, and there's these two kinds of ignorance in the Pali language are given as apati avijja. This is simple unknowing, and then there's miccha pati avijja, which is perverted. Miccha pati avijja. Sorry. အဲ့ဒီအဝိဇ္ဇာကြောင့်ကောင်းတယ်လို့ထင်မှမှတော့ဘာသာများအာယုန်တွေဒုက္ခသစ္စာတဲ့တရားတွေသူတို့ဖြစ်စေလိုက်ပြီးတော့မရှိတော့ဒုက္ခမှမသိတဲ့အပြင်ကောင်းစားချမ်းသာတယ်လို့ထင်မှမှတော့အဲ့ဒီလိုအထင်ဖြစ်သွားမှတော့ကောင်းတာတွေမျှော်တာပဲကောင်းတာတွေမြင်နေတာကြားနေတာနားနေတာစားနေတာထိနေတာဆိုတာစာလောင်မှုတဏှာဖြစ်လာတယ်လောဘပါပဲအဲ့ဒါအမှန်မသိလို့အာယုံကောင်းတွေကိုစာလုံးတဲ့သဘောဖြစ်လာတာတဏှာဖြစ်ပါတယ်အဲ့ဒီတဏှာကြောင့်ဒီမှုကိုပြုရလို့ရှိရင်တော့ဒါဒီလောက်ရလို့ရှိရင်တော့
ကောင်းစားချမ်းသာမှာပဲလို့ထင်မှဆွဲလန်းမှုဥပါဒာနဲ့ဖြစ်တော့တာပါပဲတော့ Because of this ignorance of vijja, objects are taken as good. And as one is not contemplating the true nature of the objects, they lead to the wanting, to a process of wanting to see pleasant objects, wanting to hear pleasant sounds, wanting to smell fragrant scents, wanting to experience delicious taste, flavors, and wanting to experience pleasant tactile objects, and wanting to think pleasant things. And all of these are an expression, or all of this is tanha, craving. And so the craving arises because of the ignorance, avijja. And as one takes this craving, as one takes the craving as something good, one then will go on desiring more and more of these certain pleasant, enticing sense-door experiences, and such a strong desire, further desire, is known as upadana in the Pali language, which means clinging. အဲ့ဒီအဝိဇ္ဇာနဲ့တဏှာဥပါဒံကိုသူကတော့ညဉ့်ညမ်းတဲ့သဘောဖြစ်တာမဟုတ်လို့သူကိလေသာဝတ္တလို့ခေါ်ပါတယ်သူတို့ချင်းချင်းကလည်းလဲပတ်ပြီးတော့ဖြစ်နေတာမဟုတ်လို့ဝတ္တလို့လည်းခေါ်ပါတယ်ကိလေသာဝတ္တအဲ့ဒါဖြစ်ပါတယ် Avijja tana upadana bhajam kilesa wada. Upadana change. အဲ့ဒီသုံးမျိုးကိုလေအဝိဇ္ဇာနဲ့ဥပါဒံသုံးမျိုးညဉ့်ညမ်းတာမဟုတ်လို့ကိလေသာလည်းခေါ်တယ်သူတို့ချင်းချင်းလည်းလဲပတ်ပြီးတော့ဖြစ်နေတာမဟုတ်လို့ဝတ္တလို့ခေါ်တယ် Oh, these three factors, ignorance, avijja, craving, dana, and clinging, upadana, because of their polluting nature, are known as, the three together are known as kilesa vata, so the cycle of mental defilements, and because these three keep rotating, they are also known as kilesa vata. အဲ့ဒီကိလေသာဝတ္တရှိခဲ့လို့ရှိရင်ကာမဝတ္တလည်းပဲရှိမြဲပါပဲကိလေသာဝတ္တဖြစ်လို့ရှိရင်ကာမဝတ္တလည်းဖြစ်မြဲပါပဲအဲ့ဒီကိလေသာဝတ္တတွေမှာဥပါဒါနဆိုတာပါသွားပါတယ်တခုခုလှုပ်လို့ရှိရင်တာယာပြီမိပြီဆိုလို့ရှိရင်ကိစ္စတစ်ခုလှုပ်လို့ရှိရင်ကောင်းစားချမ်းသာလိမ့်မယ်လို့ထင်မှဆွဲလန်းမှုဥပါဒံရှိပါတယ်အဲဒီဥပါဒံကြောင့်ကြံစီမှုတွေပေါ့ဒီမှာအထုတ်မှုတွေဖြစ်လာတယ်အဲဒါသင်္ခါရခေါ်ပါတယ်အထုတ်ခြင်းကြောင့်မိမိပြုလုပ်တဲ့ကိစ္စပြီးစီးစီရေးမှာပေါ့လေပြီးစီးတဲ့အခိုက်အတန့်မှာပေါ့လေပြီးစီးအောင်ပြုလုပ်တဲ့အခိုက်အတန့်မှာအမှုကဖြစ်သွားပါပြီအမှုမြောက်သွားပါပြီကိစ္စပြီးစီးသွားပါပြီအဲဒါကာမဘဝဖြစ်ပါတယ်ဒီမှာအဲ့ဒီမှုကိုပြုပြီးတဲ့ကာလမှာလည်းပဲဒီမှုကိုချမ်းသာကြောင်းလို့လည်းပဲဒီလိုလည်းပဲထင်မှတ်တယ်လည်းရှိတယ်အဲ့ဒီအမှုနဲ့ခံစားရမယ့်အကျိုးတွေကိုပေါ့လေချမ်းသာတွေပဲလို့ဒီလိုလည်းပဲထင်မှတ်တယ်လည်းရှိပါတယ်အဲ့ဒါလည်းအဝိဇ္ဇာပါပဲအဲ့ဒီမှုနဲ့ရရှိမဲ့အကျိုးတွေမှာတာယာတောင်းတမှုတဏှာလည်းပဲဖြစ်ပြန်ပါတယ်
အဲ့ဒီအမှုနဲ့ကောင်းစားရတော့မယ်လို့ဆွဲလာတဲ့ဥပါဒာနဲ့ဖြစ်ပါတယ်ဒါအကျိုးပေါ်မှာအဲ့ဒီရှေ့ဖို့နောက်ဖို့တွေမှာအဝိဇ္ဇာတဏှာခြံရံပြီးတော့ပါတဲ့အပြုမှန်သမျှဟာအကျိုးကိုဖြစ်စေနိုင်တဲ့စွန့်ရည်တတ္တိတွေသူတို့ရှိတော့ပါပြီအဲ့ဒါဟာကိလေသာကိုရှိလို့ရှိရင်ကာမကိုဖြစ်မြဲပဲဆိုတာပေါ့လေIf the cycle of mental defilements, kilesavata, exists, then surely the cycle of the karma will always be there, will arise. Now, out of the mental defilements, kilesas, or one of the mental defilements is upadana, and so clinging. And when doing something, there will be a clinging to it. And so one may think, think up ways to get what one wants. And one will make effort to this, towards this. And all of these are then known, all of these are known as sankhara. And by making effort towards one's goal or desire, action or accomplishment will take place. And such kind of actions, then the totality of the actions is known as kamma vata, so the cycle of actions. And one thinks that because of a certain action, one will be happy. And this kind of thinking is another form of ignorance. And then, based on this wrongful understanding or thinking, so because of ignorance, the avijja, there will be further a next round of craving, tanha. And so the result then becomes a new, or leads to a new cause. And we can say that as long as, or when kilesavata exists, the cycle of defilements, then the cycle of actions, kammavata, will always exist. အဲ့ဒီကမ္မဝတ္တကိုသံခါရလို့လည်းခေါ်ပါတယ်သူ့အမည်အတိုင်းကာမလို့လည်းခေါ်ပါတယ်ဒါသူတို့နှမျိုးပဲလို့ကြွားချတယ်လေလို့ဆိုတော့ပုံစံလေးထုတ်ပြီးတော့ပြောမှသဘောပေါက်နားလည်မှာပါပဲဆိုကြပါစို့ပေးလှူခြင်းကုသိုလ်တစ်ခုခုပေါ့လေတပ်ဖြတ်ခြင်းအကုသိုလ်တစ်ခုခုပေါ့လေပြုဖို့ရကြံစည်တဲ့အချိန်ကစပြီးတော့ပေါ့လေအဲ့ဒီရှေ့ပိုင်းမှာဖြစ်တဲ့လှုံ့ဆော်ချက်စေတနာတွေကိုသင်္ခါရလို့ခေါ်ပါတယ်ပြုပြင်စီရမှုတွေပေါ့လေအစီအစဉ်တွေချတာအစီအစဉ်တွေလုပ်တာပေါ့လေအဲ့ဒီစေတနာတွေအများကြီးတစ်ဖွာဖွာဖြစ်တယ်လူရည်တိုင်းမှာလည်းစေတနာတွေတပ်ဖို့ဖြတ်ဖို့ကြံစည်တဲ့အခါမှာလည်းစေတနာတွေအများကြီးဖြစ်တဲ့အစီအစဉ်တွေချတာပေါ့လေအဲ့ဒီလှုံ့ဆော်တဲ့စေတနာတွေဟာဒါစီစဉ်တဲ့သဘောကိစ္စမြောက်အောင်လို့စီစဉ်တဲ့သဘောဖြစ်တာမလို့သူကိုသံခါရခေါ်ပါတယ်အဲ့ဒီစေတနာခေါ်တဲ့သင်္ခါရတွေဟာမြန်ပြီးအောင်ပေါ့လေလှုပ်လိုက်လို့တိုက်တွန်းသလိုဖြစ်နေပါတယ်ဒါနကုသိုလ်မှုပြုလို့ရှိရင်လည်းမြန်လှူဆိုတာပေါ့လေတတ်ဖို့ဆိုလို့ရှိရင်လည်းမြန်တတ်ဆိုတာပေါ့လေတော့မြန်အမှုကိစ္စပြီးစီးအောင်ပေါ့လေလှုပ်လိုက်လို့တိုက်တွန်းတယ်လို့သူကဖြစ်ပါတယ်
this kamma vata, or there's a synonym for the expression kamma vata, namely sankhara. And the term sankhara corresponds to the term kamma. But how do these two terms differ? The Venerable Sayadaw would like to give an illustration. Namely, there is an act, or the act of giving something, act of generosity, and the act of killing. Now, from the time of planning the deed, either the act of giving or the act of killing, there will be a certain, or an impulse, a mental impulse or volition, in the Pali language known as cetana, will arise in the mind. And this mental impulse or volition is called sankhara in the Pali language. Now, there will be many such volitions, volitions to kill or to do something, to give something away, arising. Now, it is because this volition organizes a planned deed, therefore it is called sankhara. And this volition or impulse urges the being to do something quickly, to quickly perform the act of killing, or quickly perform the act of generosity. So this volition urges the being to do a certain, or to carry out a certain activity quickly. အမှုကိစ္စကိုပြီးစီးစေစေခဏမှာပါလေစောစောဘက်ကစေတနာတွေဟာအများကြီးပေါ့လေအစီအစဉ်တွေချခဲ့တဲ့စေတနာတွေကအများကြီးရှိခဲ့ပါတယ်အဲ့တော့အမှုကိစ္စပြီးမြောက်သွားပြီအဲ့ဒီအမှုကိစ္စပြီးမြောက်စေကာလမှာအဲ့ဒီခိုက်တာနေမှာဖြစ်ပေါ်တဲ့လှုံ့ဆော်ချက်စေတနာကကံမြောက်သွားတာဖြစ်တော့သူ့ကိုပါဠိလိုကာမလို့ခေါ်ပါတယ်ဓမ္မ In an action, there will be the accomplishment of it. And this accomplishment of an action requires the arising of many volitions at an earlier point. And when the action is about to be accomplished, well, as we've seen, there will be the mental volition, or impulse, in the Pali language known as cetana. And in this context, this cetana corresponds to kamma. So we have to understand kamma as cetana. သူကဒါနမှုရာမှာလူရည်တိုင်းရမှာပေါ့လေအလူကံပုဂ္ဂိုလ်အားလူဝဝုထုကိုပေးကမ်းစေဖြစ်တယ် အဲ့ဒီပေးကမ်းစေကာလမှာငါပိုင်တဲ့ဥစ္စာအဖြစ်ကပြတ်ဆဲစီဆိုတဲ့ဟာလေဆုံးဖြတ်ချက်ချလိုက်တဲ့သဘောပါတယ်လူကံပုဂ္ဂိုလ်ပိုင်စေဆိုတာပေါ့လေဆုံးဖြတ်ချက်ချလိုက်တဲ့သဘောပါတယ်ယူစီရစီပေါ့လေသုံးဆောင်စီဆိုတာပေါ့လေစီချက်ချလိုက်တယ်လို့ပေါ့လေကိစ္စကြီးပြီးစီးသွားတယ်ကံမြောက်သွားတယ်အဲ့လိုအနေအထားမျိုးနဲ့ဖြစ်ပေါ်ပါတယ်ဓမ္မ In the context of an act of generosity, the recipient will receive a certain item, and so in this, the owner will have to, or will want to, give up his or her piece of property. And this involves a decision to give up one's piece of property, and this will also involve the decision of let the other person receive it. And when this action of generosity is accomplished,
then it becomes kamma. တပ်ဖြတ်မှုအစရှိတဲ့အမှုတွေကိုပေါ့လေပြုဖို့ရကြံစည်တဲ့အချိန်ကစပြီးတော့အစီအစဉ်ချမှုတွေပေါ့လေလှုပ်ရှားမှုတွေသင်္ခါရတွေအများကြီးပဲလှုပ်ရှားမှုတွေသို့တော့ကံတော့မမြောက်ဘူးနောက်ဆုံးပဏာတိပါဒကံတစ်ခုမြောက်တော့မယ်ဆိုရင်တော့တေရောဟာဆိုပြီးတော့ပေါ့လေတေစီဆိုတဲ့အနေနဲ့စီရင်ချက်ချတယ်လို့ခေါ်တယ်အဲ့ဒီတတ်ဆဲကာလမှာဖြစ်တဲ့အချိန်ကလေးအဲ့ဒီအချိန်ကလေးကိုကံမြောက်သွားတာမဟုတ်လို့သူကကမ္မလို့ခေါ်ပါတယ်ရှေ့ပိုင်းကအစီအစဉ်တွေချတာကသံခါရနောက်ဆုံးအမှုကိုစီရင်ဆဲကာလမှာပြောတဲ့ကာလမှာဖြစ်တဲ့စေတနာလေးကကာမလို့ခေါ်ပါတယ်ဒီတော့အခြားအခြားကုသိုလ်တွေအခြားအခြားအကုသိုလ်တွေပြုရမှာလည်းပဲအဲ့ဒီနည်းအတိုင်းပဲလူတွေမှာဖြစ်နေပါတယ် In an act of killing or other actions, there will be first the planning of the deed or the planning of the action. And this then involves many sankharas. But at this point, at this planning stage, these sankharas are not yet kamma. They don't qualify as kamma. But only shortly before death, just when the death of a being occurs, the volition to kill becomes, the cetana to kill becomes kamma. And so in the earlier stage of a planned deed, the volition is given as, or is termed sankhara, whereas in the final stage of an action, the volition is termed kamma. And the same principle applies to other actions. အဲ့ဒီကုသိုလ်ပဲပြုပြုဒါနကုသိုလ်ပဲပြုပြုတတ်မှုပဲပြုပြုဘာပဲပြုပြုရှေ့ပိုင်းကအစီအစဉ်ချမှုသင်္ခါရတွေစေတနာတွေအများကြီးဖြစ်တယ်လို့ကုသိုလ်ပြုစေနဲ့တတ်ဆဲကာလမှာဖြစ်တဲ့နောက်ဆုံးကံမြောက်တဲ့စေတနာပေါ့လေတော့အကုန်လုံးဒါတွေကသင်္ခါရတရားတွေကြီးပါပဲသင်္ခါရတရားတွေဆိုလို့ရှိရင်တော့ဖြစ်ပြီးဖြစ်တဲ့အတိုင်းတီးမနေဘူးတခဏချင်းပြောက်သွားတာပဲဖြစ်ပြက်ပဲပြီးပြီမဟုတ်လားဘယ်လိုအကျိုးပေးတယ်လဲဆိုတာပေါ့လေအဲ့ဒါတော့သိဖို့လိုပါတယ်ကုသိုလ်ကံကကောင်းကျိုးတွေရတယ်ဆိုတာအကုသိုလ်ကံကဆိုးပြစ်တွေရတယ်ဆိုတာဘယ်လိုလဲဆိုတာပေါ့လေစဉ်းစားစရာအချက်ပေါ်လာပါပြီသို့သောဗုဒ္ဓဟောထားတာတော့ကမ္မဝတ္တဖြစ်ရင်ဝိပါကဝတ္တလည်းဖြစ်မြဲပဲလို့ဒီလိုဆိုပါတယ်နော် Whether the action is wholesome kusala, such as a deed of generosity, or whether the action is unwholesome akusala, such as an act of killing, in the earlier phase, in the planning phase, there will be many sankharas arising, and it is only in the final stage of the action, or when the action takes place, that kamma is formed. Now, there are, as we've said, there are many sankharas arising, and there are many of them arising in a very short period of time, arising and quickly passing away. Now, at this point, it is necessary to understand the benefits or the results of wholesome as well as unwholesome deeds. So, what are the results of a wholesome deed, and what are the results of an unwholesome deed? The Buddha has said that when the cycle of
actions, karma vata, exists, then the cycle of results, vipaka vata, will always be present. ချက်ချင်းဖြစ်ပြီးတော့ဖြစ်သွားပြီမယ်လို့သူရဲ့တတ္တိလေးကတော့စေရနာရှင်တန်တန်မှာပေါ့လေတတ္တိနှစ်အနေနဲ့ကျန်နေခဲ့တယ်ကျန်ကံမြတ်မှာပြထားပါတယ်တတ္တဝါရဲ့တန်တန်မှာတဲ့တတ္တဝါရဲ့ယုံနာခေါ်တဲ့ဘဝဖြစ်စဉ်မှာပေါ့လေမြင်လိုက်ကြားလိုက်နားလိုက်စားလိုက်ထိလိုက်သိလိုက်အဲ့ဒါကုသိုလ်တွေပြုလိုက်အကုသိုလ်တွေပြုလိုက်ဆိုတာဒါရည်စည်းကြောင်းကြီးလိုပေါ့လေဖြစ်စဉ်ကြီးပေါ့ဘဝဖြစ်စဉ်ကြီးအဲ့ဒီဘဝဖြစ်စဉ်ကြီးမှာတဲ့ကောင်းကောင်းဆိုးဆိုးအမျိုးမျိုးသောခုနစောစောဘက်ကပြောခဲ့တဲ့သင်္ခါရခေါ်တဲ့ကံတွေဟာစေတနာတွေဟာဖြစ်ပြီးတော့ပြတ်သွားတာကြီးပါပဲတဲ့ချုပ်သွားတာကြီးပါပဲတဲ့ချုပ်သွားပြီမလို့ပြီးပြီးပြောက်ပြောက်မဟုတ်ဘူးတဲ့ပြီးပြီးပြောက်ပြောက်ချုပ်တာမဟုတ်ဘူးတဲ့ဒီလိုဆိုပါတယ်နောက်အခွင့်အာဏာလို့သိရဘွားမှာပေါ့လေအကျိုးပေးဖို့ရအတွက်သူရဲ့တတ္တိနှစ်ကလေးတွေစေရရှင်တန်တော်မြုပ်နှံပြီးတော့သူကပြောက်ွယ်သွားတာပါတဲ့လို့ဆိုပါတယ်တိတိမဲ့များမဲ့ကျွေသွားပြီးတော့နောက်ထပ်ပြီးပြီးပြောက်ပြောက်ဘာမှဒီလိုအနေထားမျိုးမဟုတ်ဘူးသူရဲ့အစီထဲမှာနောက်ထပ်အပင်လေးဖြစ်ဖို့ရအတွက်မျိုးလေးချထားခဲ့တယ်မျိုးလေးတူလောင်ပြီးတော့မဲ့ရွယ်ပြီးတော့ကျွေကျသွားတယ်ပြီးပြီးပြောက်ပြောက်ကျွေသွားတာပုတ်သွားတော့ဆွဲသွားတာမဟုတ်ဘူးပျက်စီးသွားတာမဟုတ်ဘူးတတ္တိတွေခြံထားခဲ့တယ်လို့လေနောက်တစ်ချိန်မှာအကျိုးပေးဖို့ရပေါ့လေတတ္တိနှစ်ကလေးခြံထားခဲ့တယ်မကောင်းတဲ့အမှုကမကောင်းကျိုးပေးဖို့ကောင်းတဲ့မှုကကောင်းကျိုးပေးဖို့တတ္တိတွေခြံထားခဲ့တယ်တဲ့တတ္တိတွေခြံထားပြီးမှသူကဒီဖြစ်ပြီးတော့ပြတ်သွားတာလေဒီလိုဆိုရတာThough there are many sankharas and karmas occurring and disappearing quickly, arising and disappearing quickly, their potential remains in the stream of consciousness or in the life continuum. And the Buddha has said, and this is recorded in the text, that in the course of a life of the being, a being will perform many wholesome deeds and also many unwholesome deeds, and these sankharas and karmas, they arise and pass away in the life continuum. However, they do not cease. And later, when conditions are suitable, the potentiality of these actions, karma, will give result. And so, it's not like a fruit falling to the ground, and then the seed that is contained in the fruit rots away, breaks up and rots away, but rather it's karma possesses the potential for for some new action, and so it is like a fruit that drops to the ground, and then the seed remains, and the seed then will give rise to a new plant. And the result of wholesome deeds wholesome deeds will lead to wholesome results, and
unwholesome deeds will lead to unwholesome results. And in all of this, either wholesome or unwholesome, a potential will be left behind, a potential for future results. Kamawata shigelu shela vipaka wata phimebe. Vipaka wata soda kaye achu set po. Pyu thade kanတွေကနောက်ဘဝမှာစတယ်ပရိသေတွေကစလိုက်တာဒါအကျိုးရင်းခေါ်ပါတယ်ပရိသေတွေကနေပြီးတော့နောက်တဖြည်းဖြည်းပေါ့လေမူဖွားပြီးတဲ့အခါမှာမြင်မှုကြားမှုနားမှုစားမှုထိမှုစသည်ပေါ့လေဒါအကျိုးဆက်တွေပေါ့လေဒါတွေပေါ်တာပေါ့ယုံနာအကျိုးဆက်တွေပေါ့လေအကျိုးရင်းအကျိုးဆက်တွေဖြစ်တာအဲ့ဒါဝိပါကလို့ခေါ်ပါတယ်အဲ့ဒီဥပါကကိုဖြစ်မြဲပါပဲဥပါကကိုရှိခဲ့လို့ရှိရင်လည်းပဲအဲ့ဒီဥပါကကိုခေါ်တဲ့အကျိုးဆက်ဖြစ်စဉ်ကြီးမှာမြင်လိုက်ကြားလိုက်နားလိုက်စားလိုက်ထိလိုက်အကျိုးဆက်ဖြစ်စဉ်ကြီးမှာငါဆိုတာလေးကပေါ်လာပြန်တယ်ငါကောင်းပေါ့ဒီတတ်တော်အဲ့ဒီငါလေးကိုတွေ့တာပြီးတော့စောစောပိုင်းကပြောခဲ့တဲ့ကိလေသာကိုဖြစ်ပြန်ရောကိလေသာကိုဖြစ်ပြန်လို့ရှိရင်လည်းကာမကိုဖြစ်ပြန်ရောကာမကိုရှိလို့ရှိရင်လည်းဥပါကကိုဖြစ်ပြန်ရောဒီနည်းနဲ့ပဲကိလေသာကိုကာမဥပါကကိုဆိုတာဟိုသုံးပါးခြားရဟလို့ပေါ့လေပံကာလို့ပေါ့လေမောတာလို့မရမတီပေါ့လေလဲပြီးတော့နေပါတယ်When the cycle of actions is operating, then the cycle of results, vipaka vata, will always be there. So because of certain actions, or certain actions will give a result. And these results start arising with the moment of birth, pati sandhi in the Pali language. And so, arising in the form of seeing process, hearing process, smelling, tasting, touching, into a thinking process. And so, these are the various results, vipaka in the Pali language. And this process of results then is taken again as an I, as a self, or as a self. And one attaches to this notion of a self, and so there's craving there, and this craving then will lead to clinging, and when there's clinging, then it will lead to action. In this way, the cycle of actions will rotate, and thus the three cycles are operating. And this then can be compared to a fan rotating continuously, or to a motor. ဒီနေရာဌာနမှာဥပမာတွေထည့်သွင်းပြီးတော့ပြောမှရှင်းပါလိမ့်မယ်ဆိုကြပါစို့မြေကြီးပေါ်မှာပေါက်နေတဲ့သစ်ပင်မျိုးမျိုးတွေကသစ်ပင်တစ်ပင်အတီးတီးတတ်တဲ့သစ်ပင်တစ်ပင်ကိုဆွဲထုတ်ပြီးတော့ကြည့်ကြစို့အဲ့ဒီသစ်ပင်တွေမှာတစ်ပင်လုံးအနှံ့တီးနေတဲ့ပင်ကြီးတိကြီးဆိုတာရှိပါတယ်အစိတလို့ခေါ်ပါတယ်စိနေယတလို့ခေါ်တယ်ပါဠိမှာတော့သုံးထားတာတစ်ပင်လုံးပြန့်နှံ့တီးနေပါတယ်အစိတရှိတယ်ဒါအလုံးလက်ခံကြမှာပါပဲအဲ့ဒီပင်ကြီးအစိတကနေပြီးတော့အတိအစန္ဒဖြစ်လာတယ်ဒါလည်းလက်ခံရမှာပါပဲ၆နေတဲ့သစ်ပင်မသိပါဘူးအဲ့ဒီအတိအစန္ဒကနေပြီးတော့နောက်ထပ်အပင်သစ်ပေါက်လာပြန်တယ်အဲ့ဒီပင်သစ်မှာ
tu a chain car like body, tu a you like Pinsi, a silly ha pala. And young Lia Savi of pala, a silly. The baby cheat for me, a Syria named the Pia named a decent of Shipiane. A decent named a pin Paula Piane. A lady the Bopolo she. But what she said, Tandia said level, the Bopo Nalita Pare. At this place, it will be necessary to give you an illustration. Namely, the illustration of a plant that is growing on the earth. And now let us take a close look at this plant. The plant will possess a sap. And this sap is permeating the entire plant. In the Pali language, it is known as sineya, and all of you will accept this fact. Now, because of the sap that is permeating throughout the tree, well, the tree will eventually bear fruits, and the fruits will contain seeds. The fruits drop to the ground, and then from the seed a new plant will grow. And from as a new plant grows, or from the seed arises a sapling, and the sapling turns into a new tree or plant, and this tree then will bear fruits again, and so on and so forth. Now, the example that has been given is a description, or can be taken as a description for the process of our life. It's the same thing in our life, and this you might or you may understand. Develop needed a sea quarter being Rudiga was easy the layer. Ye Urugale Posisira Shivare, Li Ye Urugale Posisira Shivare, Ligale Yavar, Nigaleve Yavar, oxygen in Yavida. Elum Yuru, Ye Uru, Li Urune, Niga Yari, oxygen that Yavari, Posisi Javare. What is a pound loop? Oh, the sap that permeates the entire tree. From where does this, or what nourishes, what supplies this sap? The answer can be given as the water, wind, soil, air, and the sunshine. These factors nourish or provide or cause this sap. A sea quarter being ha, Posiara ha. When I saw something up your get immediately near Tarialu. You know, a top panego, Palalushi, the Veluma piano needed a sea quarter being heavily. The Phoebe Chokando Papa. Edipe ha Chokanba Visuruchi music Piabi, Nota music, Nota Assembly out. Eddie John Yadido, never got Jama, Umana Umia Necessa Vido, Letwin a Ponsa Vido, Chinima, Medini, the 9 people of Holo, David, Yaja, Tiniabe Yajauzu. This sap develops because it receives the support of the factors mentioned earlier on.
And when this sap, for one or another reason, dries up, then the entire tree will dry up. And so as a result of this, this tree, or the cycle of a tree, then a tree leading to fruits, and fruits to seeds, and then leading to a new tree. This entire cycle then can be cut off, or will be cut off. Now, this will be further explained with the help of practical examples tomorrow. Today, because the hour is up, let us end at this point. Sadhu, sadhu, sadhu.